Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. So, jetzt gucke mer mol, ob das... Blight. How will you end it? Oh, okay, Sten. Mir müssen gegen den Erzdämon kämpfen. Sten mag direkte Antworte. Is that all? It is surrounded by an ocean of darkspawn. How will you reach it? If you reach it, how will you slay it? You say you are a Grey Warden. I have heard stories of this order. Was habt ihr dann gehört? Great strategists and peerless warriors. That is what we hear of the Wardens. So far, I am not impressed. Ich bin noch neu bei de Wächter. Ich glaub, das überzeugt net. Denkt ihr etwa, ihr könntet's besser? Ich bin net hier, um euch zu beeindrucke. Evidently not. It remains only to see what you are here for. Okay, ja, Sten is en Mann klarer Worte, der stimmt zu. Dann gehn mer mol zu de gute alte Morrigan. Hey ho. I await your command. Okay, ah, Moment, Moment. Das müsse mer annerscht mache. Das müsse mer annerscht agehe. Und zwar gehn mer das so a. Flemeths Zauberbuch. Bitteschön. Mother's real grimoire, is it? I am glad you were able to find it after all. My thanks for retrieving it. I shall begin studying it immediately and unlock the power that it holds. Gut, 13 gibt's noch dazu und höhere Magie hab ich se auch noch dazu inspiriert. Geiler Scheiß. Dann könne mer noch Leliana ausziehe. Lederhelm kummt weg, hier das kann weg. Sonst den Kruscht kann se behalte. Ja, Boge kann se eigentlich auch behalte. So. Dann mache mer uns uff de Weg. Gruppe könne mer mol später Episod eibaue, wo mer uns nur mit de Leut unterhalten. Jetzt kummt erscht mol rei Sten. Yes. Morrigan. Indeed. Und Zevran. Yes. So, wir machen uns auf den Weg zum Grenzbereich des Brecilian-Waldes. Die Grenze des Brecilian-Waldes, deren Gefahren Einzug in zahlreiche Legenden gefunden haben. Okay, wir gehen anscheinend bei Lothering vorbei. Und do sind anscheinend... Ah, Bea Jowan. Mit dem sollt mer doch irgendwas zu tun habe, glaub ich. Und zwielichtige Gauner. Ah, a fellow traveler of the fair lands. Are you a seeker, perchance? My packs are light, but I have a tome of strange origin. The Deus V Aeternus, rumored to be the last message to a sinful world from the Maker himself. Das war doch das Arschloch, was die Leut über de Tisch gezoge hat im Zirkel der Magier. Ganz so geheimnisvoll is es net. Ich hab fünf Abschrifte devu. Ah, will the wonders of this all too small a land never cease? Well, they will for you. Get them! Roar! Arschloch. Jetzt gibt's gleich mal einen auf de Sack. So. Und den Kasper mache mer gleich mal mit einer Stääfauscht zu Schrott. Bei ihm muss ich grad mal kurz gucke im Menü. Der is die Stufe... Ja, der is Assassine. Ja, do muss er allerdings noch sehr viel lerne. Klugheit is er noch net so besonders dolle drin. Das heißt, wenn der Kerl uffsteigt, muss er sehr viel erscht mal in Lockpick investiere, dass der überhaupt Schlösser öffne kann. Ach, apropos, so ganz newebei, mir hän jo e bissel was abgenomme. Ah, das kann er grad net uffziehe, ne? De Lederhelm kann er sich kurz uffziehe. Ach ja, für Morrigan war die Robe der Kontrolle, klar. Okay, mache mer noch en Kampf. Sind hier noch Magier? Ja. Nö. Oder? Ah ja, hier, der do. Mensch, ah, do is noch en Magier, okay. As you say. Ja gut, das war dann das. Den Kasper sollt mer auf jeden Fall auskrame. Der hat eine Gemmenkapuze bei sich, jede Menge Gold und Verletzungsausrüstung. Schick. Okay, Klugheit gibt das Ding. Ah ja, sehr schön. Unser Verletzunge sin mer übrigens los aus em Kampf. Das is ach sehr gut. Ja, es gibt mal mehr Resistenz, nee. Nee, das Ding gewwe mer lieber Morrigan. Ja, scheiß druff, das kriegt jetzt Morrigan. Sieht ach ziemlich lustig aus. So, außerdem kriegt se die Robe der Kontrolle. Gibt zwar en Willenskraft weniger, aber plus 5 Magie, 12 Verteidigung, 8 Zauberresistenz und plus 20 Kälteschadenresistenz. Sieht exakt so aus, das Ding. Okay. Soll ihr gegönnt sei. Zevran hat ma noch gesagt. Ah, nee, das kann der net verwende. Okay, okay, okay. Ja gut, das hätt ma Leliana dann lasse könne. Na egal. Dann schnappe ma uns doch die Todeswurzel. Und können jetzt eigentlich weggehe, weil den Bescheißer, den hämmer jetzt ach uffgedeckt. Wäre an sich dann wieder Quest, die erledigt is, ne? Ja, du hattest deine erste und mit ziemlicher Sicherheit auch letzte Begegnung mit dem gierigen Feldscher Bayham Jome. Sehr gut, dann is das auf jeden Fall ach erledigt. Und wir können jetzt endlich in den Brecilian-Wald. Hold, outsider. You may be of my kind, but you are not Dalish. Why are you here? Anscheinend leben hier die Dalish-Elfe. Okay, Angehörige eures Volkes is Quatsch, weil das sind Dalish-Elfe, das sind Wildelfe und keine Stadtelfe, wie ich wahrscheinlich. Ich möchte in euer Lager. Why? Ich möchte mit eurem Anführer sprechen. And what business is that? Ich bin grauer Wächter, das werde ich dem Hüter erzählen, niemandem sonst. Ich habe keine Zeit für diesen Unsinn, bringt mich sofort zum Hüter. Ich probiere zu überreden, dass es nur der Hüter hört. Seeing as you are obviously no simple trespasser, I will leave it to the Keeper to decide the importance of your business. In the camp, I suggest you keep your hands to yourself, and remember that our arrows are still trained on you. Follow me. Okay. I see we have guests. Who are these strangers, Mithra? I have precious little patience and less time to spend on outsiders today. I understand, but this one claims to have important business with our people. I see. Tell me, stranger, what business could you possibly have with us? We have our own issues we must deal with, as you can see. E Kleinigkeit soll ich übrigens noch vorher erwähne, bevor das jetzt hier mit dem Brecilian-Wald losgeht. Was Flemeth und die Sache hier angeht mit dem Loot bei ihr. Je höherstufiger wir wären, desto größer wären die Benefits ach gewese für Morrigans Robe der Kontrolle. Und Flemeth wird sich ach anpasse von ihrer Gestalt her, von der Stärke, was unser Level angeht. Das heißt, das is kein fixer Gegner, sondern die is immer Level angepasst. Und sie is ja kein gebürtiger Drache, sondern sie kann sich ja von der Form her in en alte Drache verwandle. Deswege gab's da net den tolle Loot, den man sonst beim alte Drache kriegt. Nur so viel am Rande für euch. Und dann fangen wir jetzt hier standesgemäß an, dass wir alles abgefrühstückt haben und können uns jetzt hier um die Brecilian-Wald-Sache vollkommen kümmern. Und zwar, ich bin als Vertreter der Grauen Wächter hier. You might have simply said so to begin with. Ma serenis, Mithra. You may return to your post. Ma nuvenin, Keeper. Now, allow me to introduce myself. I am Zathrian, the keeper of this clan, its guide and preserver of our ancient lore. And you are? Mein Name ist Emeril, ich freue mich, euch kennenzulernen. Der Hüter heißt das, ihr habt hier das Sagen. Ihr müsst net wisse, wer ich bin, ihr könnt mich Emeril nenne. Ne, ich mein, ihr könnt mich Emeril nenne. Zu Elfe hab ich ja gesagt, bin ich generell etwas höflicher, weil eigenes Volk und die Elfe hier ziemlich dreckig generell in Thedas behandelt werden. If you came to bring news of the blight in the south, it is not needed. I had already sensed its corruption. I would have taken the clan north by now, had we the ability to move. Sadly, as you can see, we do not. So their first reaction to trouble is to flee from it. Curious. I imagine you are here regarding the treaty we signed centuries ago. Unfortunately, we may not be able to live up to the promise we made. This will require some explanation. Please, follow me. Aber wenigstens weeß er, um was es geht und erinnert sich an die Verträge. Also das muss man zugute halte noch. The clan came to the Brecilian Forest one month ago, as is our custom when we enter this part of Ferelden. We are always wary of the dangers in the forest, but we did not expect the werewolves would be lying in wait for us. They ambushed us. And though we drove the beasts back, much damage was done. Many of our warriors lie dying as we speak. Even with all our magic and healing skill, we will eventually be forced to slay our brethren to prevent them from becoming beasts. The Blight's evil must be stopped. But we are in no position to uphold our obligations. I am truly sorry. Okay, Möglichkeit, eure Männer zu helfen. Im Wald gibt's wirklich Werwölfe. Warum hän euch die Kreature agegriffe? Ihr könnt doch bestimmt e paar Krieger entbehre, dann such ich mir woannerscht Hilfe. Ja. Warum hän die Kreature euch überhaupt agegriffe? They are savage and unrelenting. They need no reason to attack anyone. What is curious, however, is the ambush. We expect werewolves to be no more cunning than a rabid wolf. The ambush suggests a level of intelligence we've never seen before. Okay, vielleicht sind sie intelligenter, als ihr denkt. I doubt that. The very curse that is in their blood fills them with an unreasoning rage that precludes any true thought. Gut, gibt's da eine Möglichkeit, eure Männer zu helfen? The affliction is a curse that runs rampant in their blood, bringing great agony and then ultimately either death or a transformation into something monstrous. The only thing that could help them must come from the source of the curse itself. And that would be no trivial task to retrieve. Schwierige Aufgabe sind meine Spezialität. Aber ihr werdet mich dennoch drum bitte, es euch zu bringen, oder? Ja. I would not ask such a thing of anyone. You asked, did you not? Within the Brecilian Forest dwells a great wolf. We call him Witherfang. It was within him that the curse originated, and through his blood that it has been spread. If he is killed and his heart brought to me, perhaps I could destroy the curse. But this task has proven too dangerous for us. I sent some hunters into the forest a week ago, but they have not returned. I cannot risk any more of my clan. Ja, und deswege kann man die Fremde wieder opfern, klar. Na gut. Habt ihr schon mal überlegt, andere um Hilfe zu bitten? Was krieg ich, wenn ich euch helf? Jo. We would assist with the Blight, of course. And you would have our gratitude. Nee. Ich würde etwas greifbarere Belohnung bevorzugen. A reward, is it? Very well. We have very little of the coin your people use, but we do craft items they find valuable. Return with the heart, and I will give you something extra that I'm sure you will have no trouble selling. Good enough? Okay, ich werde en Schattereißer für euch finden. I must warn you that more than werewolves lurk in the Brecilian Forest. It has a history full of carnage and murder, you see. Where there is so much death, the veil separating the spirit realm from our own becomes thin, allowing spirits to possess things, living or dead. But if you can indeed help, then I wish you luck. Toll. Ja gut, ich brauch Ausrüstung. Then I suggest you see Master Varathorn. I will instruct him to put aside some supplies for you, the kind that the hunters use. Aber ja, tolle Ort, an den se hier immer wieder zurückkehren, wo es immer nur Mord und Gemetzel gab. Na gut, e paar Froche können net schade. Make them quick, if you please. I have much to do here. My apprentice Lanaya or Sayrel, the clan's storyteller, could provide you with answers just as easily. Wie find ich Schattenreißer? Habt ihr en Rat für mich? Watch for the white wolves. They are his eyes and ears in the forest. Erzählt mir e bissel was über de Fluch, unter dem die Jäger leiden. There is not much to say. It stemmed originally from Witherfang, but now any werewolf may infect someone with it. Okay. Also stammen alle Werwölfe uff de Welt vor allem von Schattenreißer ab. No. The ones from this forest, however, do. Wenn mich en Werwolf beißt, wär ich also infiziert? It is possible, but not guaranteed. The only way to protect against the curse is not to be bitten. Ja, toll, in em Kampf gege en Werwolf, die sowieso Agriffe lande. Na toll. Woher weiß ma, dass ma mit em Fluch infiziert is? You will know within a matter of days. You will begin to sweat and vomit, and most tellingly, your temper will become wild and uncontrollable. If that happens to you, you should seek out Witherfang even more swiftly. Your mission at that point will be rather personal. Toll. Wie hat der Fluch agefange? That is a long tale I do not have time to tell. Ask Zarel about it if you wish. Okay. Go on, then. Ich geh. I must return to caring for my people. Creator's speed on your way. Okay, Lager der Dalish is freigschalte. Sylaise. Was is denn das? Hüterin des Herdfeuers. Diese Statue stellt Sylaise dar, aber weiter hab ich nix mehr gefunne. Okay. Essa muss ich jetzt auch nochmal gucke. Bei de Talente. Okay, in Überleben is hier kenner, glaub ich, besonders gut, ne? Nee. Ich glaub nämlich, das brauche ma hier für e Ding. Naja. Och nö, die wieder. Hör uff. Lass die Scheiße sei. Scheiß Steinrüstung. So. Okay, do is noch einer. Der hat natürlich wieder das obligatorische goldene Ausrufezeiche überm Kopf. Also Questgeber. Hello? Was is das für einer? Der hat ziemliche Hamsterbacke von Elf. Naja, ebenfalls hallo, wer seid ihr? I am Cammen, a hunter apprentice. Though I wish I could become a real hunter. Und warum solltet ihr das net werre könne? Dann hört uff, es euch nur zu wünsche und werren einfach einer. I shouldn't be talking about this to an outsider. You wouldn't understand. Überreden, versucht's, vielleicht überrasch ich euch ja. I suppose there's no harm in it. It's not like you can help me. Are all these bears such cringing, ineffectual creatures? Boah. I've been an apprentice for too long. To become a true hunter, I must bring back the pelt of a beast I killed myself. A boar or a wolf or something. I wanted to hunt in the forest, but we're forbidden to enter because of the attack. But the real problem is Gheyna. Wer ist Gheyna? She's my heart's desire. I have asked for her hand, but she cruelly refuses it. She will not bond with an apprentice, she says, and calls me a child. I am no child. If I was a hunter, I could prove it, but I cannot hunt, and Gheyna will never bond with me. I feel so helpless. I shouldn't have brought it up. Just leave me to my misery. Okay, es muss en Weg gewwe, euer Problem zu löse. You think I haven't thought about this? There's nothing I can do. Wie wär's, wenn ich e Fell besorg? No, I couldn't do that. I must kill the beast myself. It is my rite of passage to become a full hunter. Wollt ihr jetzt heirate oder net? Entscheid dich mol, Berschel. You are right. I do want to marry Gheyna before she marries someone else. So you would get a pelt for me? Why would you do that? Weil ich e angemessene Belohnung dafür erwart. I could reward you. I have a tome on our history written in the common tongue by the Keeper. He gave it to my father before he died. If nothing, you could sell it. It must be worth something in the human lands. Okay, gut, dann mach ich's. Then I am very grateful. I will pray to Andruil, the goddess of the hunt, for your success. Du muscht nix bete, das krieg ich hie. So, do wär noch e Elfewurzel. Wo wachst das Ding, wenn net bei Dalish-Elfe, ne? Fen'Harel. Eine Statue von Fen'Harel, dem Wolfsgott der Elfen. Ah, das is alles viel zu schnell. Eieiei. Und immer das Gehuschte. Ätzend. Hoppla. Jetzt noch ans Mikro dra kumme. Gheyna. Andiran ateshin, outsider. Ihr seid Gheyna, oder? Cammen hat euch erwähnt. You spoke to him? What did he say? Er sagt, dass ihr euch weigert, ihn zu heiere. Er hat gesagt, ihr wärt grausam gewese und er würd euch hasse. Er sagt, mit e bissel Glück kriegt er euch schon bald ins Bett. Oh Gott, das Erschte. Oh. I don't expect an outsider to understand our ways, but I just can't bond with Cammen. He's been a hunter apprentice for over 2 years now, and he's yet to slay a proper beast. Each time he's tried, something has gone wrong. Perhaps the creators do not wish us to bond. I cannot bond with an apprentice hunter, can I? Wenn ihr ihn liebt, is doch unwichtig, was er is, oder? But what if he never becomes a proper hunter? What will become of our family? Wenn ihr ihn liebt, dann glaubt an ihn und helft ihm, erfolgreich zu sei. Warum hängt alles von ihm ab? Ja. Also, wenn schon Gleichberechtigung, dann ach beide, ne? You are right. As a woman, I must ensure that he believes in himself. All I've done is make him miserable. I know I cannot be like you, both woman and Grey Warden, but I can be formidable in my own small way, can't I? Mas Sirinas, thank you. You have helped me put this into perspective. I will go and speak to Cammen. Okay, vielleicht hilft ja das schon, dass der Hamsterelf hier sei Fraa kriegt. Dana? What do you mean? Have you changed your mind? I have. The outsider has helped me to see that I was wrong. I have made you miserable, and I should not have. But what about my hunt? I don't care about that. I know you will pass your hunt in time, and we will be happy. Us and our children. Thank you, Gheyna. You've made me a happy man. I feel blessed by the gods today. Und so schnell geht es von... We are both very grateful for the part you've played in bringing us together. How marvelous you are. I am so happy. Does anyone else feel the urge to vomit? No? 'Tis just me? Here, take the book. I hope it plays some part in your battle against the Darkspawn. It's the very least I can do. Und so schnell geht es von total unglücklich verliebt zu glücklich verheiratet. Morrigan ist dagegen, minus 5. Okay, irgendein Buch hämmer kriegt. Gucke mer doch gleich emol. Bam, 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 bam. Totengebete der Qunari. Nee, die Geschichte von Iloren. Dieses Buch, auch aus Cammens Besitz, erhält die Geschichte über Iloren in ihrer reinsten Form. Okay, toll. Das ist 10 Silber wert. Wow. Und ich kann's net mal als Geschenk verticke. Wow, das war's ja jetzt richtig wert. Na gut, den Schampel behalte mer. Hier is en Händler und der hat auch e Quest für uns. Der Meister Varathorn. Mensch, mir gehen erscht mal zum Fass. Also wenn, dann bestehle mer die natürlich. Das gehört doch zum gute Ton dazu. Dann war do ja noch aa e Sache, ne? Zevran mit seiner Waffe, Dolch eines Tiermenschen. Is es vielleicht e bissel besser als eins von denne Dinger? Ja, das war... Ah, okay, Langschwert, Veridium. Moment, Moment, ja, genau, wollt grad sage, der kämpft ja mit zwee Waffe. Langschwert 9-1. 4-8, 5-60. Wisst was? Der Dolch eines Tiermenschen is sogar ziemlich gut. Dann möge Zevran doch bitte mit zwo Dolche kämpfe, statt mit dem Schampel hier. So, das könne mer auch aufmache. Sehr schön, do is sogar jede Menge Kruscht mit drin. Könne mer do einfach aufmache, während do jemand dabei is? Warte mal. Mache mal. What? What? Okay, Fähigkeit unzureichend. Hat sich eh erledigt. Ältester der Sonne is hier noch, was do rumliegt. Oder was is das dann? Hier. Okay, Elgar'nan, den elfischen Gott der Rache. Ach, wieder so en Götze. Und Andruil, die hatte ich aber schon, ne? Ja. Göttin der Jagd. Okay. Schriftrollenstapel. Kann ich da überhaupt hiegehe? Ja, einfach mal absolut rotzenfrech denn hier Zeug gelootet. Scheint um verschiedene Augenzeugenberichte aus den Clans der Dalish zu gehen. Okay. Warte mal. Okay. Also kä Quest. What are you doing? You've warped the wood completely. Did you leave it out in the rain? No, Master Ferithorn. I think I just used too much heat. You're not smelting ore like a Durgenlan. This is living wood. It requires patience and delicate hands, not more heat. My actions bring me sorrow, Master Ferithorn. And so they should. Truly, the art will be lost to us forever at this rate. Throw away your dead wood and start anew, and I shall speak to our guest. You're most welcome here, stranger. Is there anything I might do to help you in your task? Okay, was genau macht ihr hier? I'm the clan's craftsmaster. It's my responsibility to learn what I can of the ancient elven arts of shaping wood and ore. In truth, we Dalish know little of the art compared to what we once did. And even what we know has taken us many lifetimes to achieve. There is wood that, if treated properly, is as hard as steel but far lighter. It grows only in this forest. Ironbark. The Keeper has forbidden us from entering the forest to collect the wood. This means I cannot make our finest crafts for years to come. Und was wär, wenn ich die Eiseborg besorg? I would be hesitant to ask it of you, but if you should come across ironbark, I suppose there would be no harm in gathering some. It is blue and very distinctive. You can only harvest the bark which has fallen off the tree from age. Now, if you find some, bring it to me, and I will craft it for you. Okay. Was für en Gegenstand werd's dann? I excel in making blades from the ironbark, or perhaps a breastplate. Provided there's enough wood, that is. Okay, ich halt die Aache offe. That would please me. So long as our hunters come first. So, ich mach jetzt erschtmal, wir sollten gehen. Dareth shiral. May the creators visit fortune upon you. Oh, okay. Der bringt mich jetzt schon hier ins Handelsmenü rein. Na gut. Warum auch net? Er hat auf jeden Fall leider keinen Rucksack für uns, oder? Oder, oder? Nee, Silberbrosche, Geschenk. Okay, Rucksack hat er leider net parat. Das is schade. Elfenseil, Naturresistenz, Dalish-Handschuhe, Geschicklichkeit. Oh, das is für Zevran natürlich gut. Dalish Rüstung und Dalish Stiefel. Weescht was? Weescht was? Mir kaafen den Kruscht. Das is für Zevran. Okay, das is alles wieder Quatsch. Ja, für Leliana wär das wieder ganz nützlich gewese, aber is an sich Quatsch. Da Leliana weg is, könne mer jetzt auch die Pfeile verticke, weil kenner von uns mehr Boge schießt. Das Langschwert kann weg und die zwee Dinger, die ich aus dem Lager geklaut hab, können genauso weg. Okay. Seltene Eisenborke. So, dann rüschte mer jetzt nochmal kurz Zevran aus. Ja, das gibt immerhin nochmal plus 1 auf Geschicklichkeit. Das gibt plus 3 auf Verteidigung, hat zwar dasselbe Wert, aber egal. Jo, Hauptsache hat nochmal e bissel was auf Geschicklichkeit drauf gekriegt. Und dann würd ich sagen, ihr liebe Leit, mir sehen uns iwwermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch, wo's dann in de Brecilian-Wald reigehe werd, wenn mer hier die ganze Quests agenomme haben im Lager der Dalish. Also machen's gut und bis iwwermorje dann wieder. Eiern Yankee.